Siema, siema, siema. Dobrze, śmigam do Juno. Nie ta droga. Ono się nie cacka. で、待ってたよ。一人で倒したのか。来るなら早く来て。危うく死ぬところだったよ。猛虎が捕虜を連れて川上に向かったらしい。鍛冶屋を見たって人もいる。弟か。もしかしたらね、金田の入り江の近くに野営があるって聞いた。場所ならわかる。 Kodeks wojownika. いや、まだ探しておる。じきに誰か見つかるさ。後でタカも手伝ってくれるよ。ああ、もうすぐあの子に会えるんだね。お主はいい姉だ。そんなことない。 弟はなんというかな。あんたにも兄弟はいるの？ Aha, wziąłem sobie się. 俺の身内はおじ上だけだ。 助けた後はどうするの？ 休みたい。 おじ上がいらっしゃれば島は救われるからな。 そればっかりだね。 勝てるはずのない戦を制してきたお方だぞ。 お主は弟を助けた後どうする？ 実は考えてる暇はなかった。 傷はどう？ もう痛まない？ ほぼ治った。お主の手当てのおかげだ。 あんた、心の内は明かさない男だね。あ、よし、300m。 その先に川を見渡せる場所がある。そこからなら野営がよく見えそうだ。あれが野営？入れそうにないな。数日でしつらえたものならば、どこかに隙間がある。探すぞ。タカを助けなきゃ。敵に騒がれずに。何か手があるはずだ。 奥の守りは固そうだ。あの岩は登れそうだ。足場が緩いと崩れる。気づかれるよ。正面の壁は出来上がっておらぬな。隙間があるかも。正面の壁に隙間がありゃ、中に忍び込める。そして猛虎を全て切り伏せる。もし手違いがあれば、捕虜が殺されるよ。 何度も見てきたんだ。忍び込むしか手はないからね。まるで野党だ。不問でもあるのかい。この島はかつて賊がのさばっていた。しかし武士が乱を鎮め、正義をもたらしたのだ。我らは誉れと共に生き、誉れのために身を捨てる。かつて我が父も 平和のために命を捨てた。私だって同じだよ。だけど今はやらなくちゃ。おじ上の教えに背くわけにはいかん。今は目をつぶって家族を助けたいんだ。おつりも、おつりも、ねぶしゃ。近くに寄ってみよう。様子を探りたい。それじゃ暗くなるまで待とう。 Dobra, dobra. Taka wa, kuro shite ru nda. Mōko ga kuru mae kara. Mamotte yatta no da na. Kyōdai da kara ne. Taka wa nusumi o kiratta kedo, uete shinu yori wa mashi da ro.
やるしかなかった。俺も武士になるほかなかった。だが教えに背くのはやはり。モコに殺されてた方が幸せだった。恨みを晴らしたいんだろう。なんだってやらなきゃ。Wezmę to wszystko, na pewno się tam kiedyś przyda. Na wsiuś. Kot mi przyszedł. Niezbyt honorowo, ale... No cóż... お前はどう見る？足を怪我しています。矢が当たりましたね。手負いの熊は死に物狂いだ。ぬかるでないぞ。わかりました。後を追うぞ。この地に熊が出るなんて。そうだな。戦火の槍川から逃げてきたのだろう。無本物のせいです。罰として熊の餌にしてやりましょう。卑しきことを申すでない。ルトネビダチ。ここで倒れましたね。虫の息です。ああ、すぐ近くにおるな。気を抜くなよ。分かってます。とどめは私に刺させてください。お前が感情を御せるのであればその時は考えてやろう。いや、すみません。よな、生きておるやもしれん。この焼き図では死なぬはず。見てください、この傷の跡は矢ではありません。死角槍川だな。卑怯者、地頭様の背を狙うと。酒井、怒りを抑えろ。人殺しになりたいか、こやつのように。我らは武士だ。ですがおじゅうよ、罪人はその命をもって償わせねば。目をそらすな。怒りや恐れで人を殺めてはならん。誉れを胸に切れ。あ、クールだ。たみがれんかれぜ。敵を前にして背を向けてはならぬ。命を奪う時も相手を見据えろ。情けと覚悟を持て。それが侍の姿だ。虚に乗ずるは臆病の印。Nie przejmuj się, Jeannie. Jean. W wojnie jednak nie ma honoru. Taka osoba są. Nie skarę wakę nie ojka. Gokan o to mi smaście. A ta ma no naka ma te jato nie narunda. Możesz wzywać, byśmy już rozmawiali o jakimś przyczynach.
Skupienie co się nie przyśni, albo użyj skupienie nie usłyszę. Widzę, że też naokoło mnóstwo smakołyków jest. To wszyscy? A, jeszcze na górze na pewno. Mhm. A, tam też jeszcze jeden jest. Okej, okej. A, to muszę tylko przejść. U. I się... Okej. Co było jeszcze? A, żelazo. A, tak, to też będę po to potrzebował. Atta, ori da. Taka ko. Mini iko. Chiga. Taka janai. Myślę, ktoś jest w środku. Zapiski.私はスゲガサ州か。かつてはな。あそこも飯に困ってきたから抜けてきたんだ。志村殿が捕まり、お助けするにも人手が足りぬ。手伝ってくれ。無理だ。だが、スゲガサ州に聞いてみろ。筒の氷で猛虎を襲ってるって聞いた。Gładko poszło。資源の近くの海岸だ。こっち。弟を探してる。タカという刀鍛冶だ。お前はない。だが、多くが他へ移された。捕虜が移されたって言ったね。どこだ？アザモウラがどうとかって。そういえば、鍛冶屋の男を見た。若くて、ヒゲの生えた。槍川の出だったはずだ。嘘じゃないだろうね。鍛冶屋が見つかるといいな。タカがアザモウラで生きてる。壁で囲まれた村か。策もなく乗り込めば帰り討ちに遭うだろう。友人が手を貸してくれるかもしれない。よかろう。まずはタカを救い、それから叔父上だ。ジン、タカならどんな道具だってすぐに作ってくれる。でもその後二人で島を出たい。もうこのことならば案ずるな。おじ上が止めてくださる。とどまり、故郷のため戦え。キャプスカタズポヤトフェンスタカ。故郷は、私とタカがいるところさ。
友人はアザモの氷にいる。ツツとの境だ。そこで落ち合おう。楽じゃなかっただろう。教えに背くこと、なすべきをなしたまで。そっか。うん、お主に牢は似合わん。たむかわぬよう民に言い聞かせる。さすれば縄を解いてやる。己のざれ言は聞かん。殺せ。すべてを失ったつもりのようだが、おいはまだ生きておるぞ。陣、我が勢が道を塞ぎ、村々の近くには野営を敷いた。すべてを掌握している。老いもじき見つかろう。酒井は一生懸命に戦うはずだ。わしもな。大事か。対馬の民はどうだ。お主は父も同然。我が子を見捨てるのは辛かろう。己のしもべにはさせんぞ。Und ich wollte Nika. Natürlich. Aber je Schäden. Glaube ich, Punkt Niki. Dort kommen Punkt Niki Bohatera. Tsushima. Gdzie ja by poznać nowe technikę, które pomogli walce mogłaby. No spoko. Dlaczego kuźba tak piszą Tsushima? Dobrze. Mistyczne. Okej. Okay. Parowanie. Wykonę pan w ostatnim możliwym momencie. Zdobyć dzięki temu pewność ilość karty duchu. Przetoczenie menu. Wykonać kontratak. Mm-hmm. To ja wezmę. Uniki są zawsze dobre. Ciebie wezmę. Perfekcyjny. Umożliwimy to blok ataku mongolskim mieczem. Unik i coś w jednym. O, to jest dobre. To ja chcę mieć. To ja na początku wezmę. Artefakty. Pierdoły. Pęcior. Nie, mam tylko to. Tak to rozumiem. Pokonany kowal. O. Tutaj na dół. Pokonany kowal. Uff. Daleka droga. No to nie wiem, czy tutaj nie pójdziemy. To jest miacho. Dobrze. Gdzie mnie zaprowadzisz? Takie kółko zrobił. Naprawdę? Nie, a tam. Mmm.
No to dupa. A, tutaj mógł się wesprzeć, okej. No, idź do góry, okej. Okej, on, a już widzę tą statuetkę. To tutaj na dół idziemy. Tutaj jest, okej. I git. Myślę na talisman. To jest założyć dodatkowy talisman. No dobrze. Jak potem dostanę. No. I jeszcze cię pogłaskamy. Okej, a my teraz tutaj będziemy śmigać. W drugą stronę, dobrze. Bambus. Nie no, ładnie gra wygląda. Ale z drugiej strony... Co to jest wilki? Nie wiem. Wiesz, grałem z Returnal i to było faktycznie widać, że pod PS5. Tutaj to może jakby trochę jakieś szlify zrobili. Mogę ten obóz uchodźców. Nie, to są moje ziomki. Tutaj zblokuję potem jakiś ten szybką podróż. Inari no kami ga mamotte kudasaru. 俺が生まれた日、母上がホタルを追う狐を見たそうだ。狐はお稲荷様のお使いと言われてますからね。見かけたら追いかけるのが吉でしょう。そうしよう。では。No, no, zawsze za tymi lisami zapieprzać. A, nie to. Szybka podróż. Jest. Dobrze. Okej. Okay. Kupiec. Sakai-sama. Ikite irashita no desu ne. Nanto ka na. Doko ka de atta ka? Ie, tada, go shitsujin no osugata o mita dake desu. Kore o uketori kudasai. O sagashi no mono e to izanau chikara ga aru to iwarete imasu. Sore wa onushi ga motte iro. Mouko ga kowakute watashi wa ugokemasen.もし道すがら花を見つけたらここに持ってきてもらえますか。いろいろ染め直しますよ。覚えておこう。助かった。Dobrze. Wiaty. Ubrani wędrowca. Zobaczymy, co to jest. W jakim stopniu zmniejszy otrzymanie obrażenia. A co? Drop after za pomocą przewodnika wiatru.To nie mogły lepszyć w ogóle. Magnika o 10% więcej mgły wojny. Kontrolę zacznę wybuchać, kiedy artefaktu. Ubiorę. Jasne, że ta. Sozaiga tarinai yo desu ne. 15 kwiatów. Też za mało kwiaty. Dobrze, za mało.
Muszę śledzić nową lokalizację dzięki przewodnikowi Tatowi. Aha, dobrze, jest git. Tutaj możemy z ciebie śmignąć. Chapę jeszcze. Aha, dobrze, ale jeszcze z tym się nie będę bawił. Dobrze, Nobu, zapieprzamy. Ulepszenie katany już mam, dostęp. To jest ta cała wiocha, nie? Ja bym chciał pierw ominąć, szczerze mówiąc. Tam iść. I Toad. Tak. Hakiro, Nobu. Dobrze, to chyba będę musiał iść do tej wiochy. Toad. Hiyoshi no yuda. O. Yado no mono nara sensei no shozai o shitte iru hazu. No okej, okay, jak tu... A, to jeszcze to po tym wiochu położę. Uchi no dougu o mite itte kudasai. To jest traper. Tutaj była chyba jakaś kobitka, ta. Uczarka. Yumi o omochi desu ka? Komoda no hama de nakushita. Sore wa zannen deshita ne. Moshi Ishikawa sensei ga ikite irasshareba, yumi o oyuzuri kudasaru kamoshiremasen. Yumi sae areba, watashi ga sono chikara o hikidashite sashiagemasu. Dokładnie. Mata koyo. Ona mi potnuki może ulepszyć. Coś mi tutaj wibruje. Zapiski, okej. Okay. Tylko bawniki ma kupiec, dobrze. Tam jest już główny kamek, a tam jeszcze jakiś. O, ma. Kono iyashi no yu ni otsukari ni natte kudasai. Iksa ni sonae, eiki o yashinaitai desho? Aa, tsune ni banzen de araneba. Dewa kochira e douzo. Już co, idziemy się kopy kąpać?
Ja bym chyba też mi powiększał, bo życie. あたたかくて心地よいですよ。よかった、熱は下がったね。おすみしらよ。おいんじいちおすまおいつ。あの日を忘れることは決してない。俺が子供でなければ、弱く臆病でなければ。父上を守れた。O, zwiększono maksymalny poziom zdrowia. O to chodziło. Nan to iu kawariyo. Kore de taigun ni mo uchikatemasho. Mokogun subete ga aite demo fusoku nai. Rei o iu. Mottai nai o kotoba. Iu wa shima no achikochi ni gozaimasu.お探しください。ご養生は大切でございますよ。湯に浸かり、戦に備えたお体をお作りください。No, idź cię. Dobra. Na tym tutaj zakończymy. Potem będziemy śmigać do tego chłopa tam z tyłu. To był łucznik, jak dobrze pamiętam. I kolejne misje będziemy robić.